Республикӑра пӗрремӗш хут Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисене халалласа асӑну кунӗ иртрӗ. Тыл паттӑрӗсен ячӗпе Куславкка районӗнче митинг пулчӗ. Унсӑр пуҫне умра Сӑр чикки хыҫра тӑван кил кӗнеке кун ҫути курчӗ. Оперӑпа балет театрӗ вара премьера хатӗрлерӗ. Тӗплӗнрех Диана Иванова сюжетӗнче. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тума Чӑваш Енрен 200 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Хӗрарӑмсемпе ачасем, ватӑсем хура кӗркуннерен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗ вӗҫӗччен шӑн ҫӗре алтнӑ. 380 ҫухрӑм тӑршшӗ хӳтӗлев чикки чавнӑ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн тылра ҫӗрне-кунне пӗлмесӗр тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев историри пӗлтерӗшлӗ пулӑма, йӑх-несӗлӗмӗрсен ӗҫ паттӑрлӑхне асра тытасси ҫитӗнекен ӑрӑвӑн тӗп тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗ. Астӑвӑм кунне Мари Республикин Пуҫлӑхӗ Юрий Зайцев та хутшӑнчӗ. Хӳтӗлев чиккин ҫӗр ҫухрӑмне Горномарипе Звенигово районӗсенче чавнӑ. Пухӑннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ, ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек кӑшӑлӗ хучӗҫ. Митинга ҫавӑн пекех правительство пайташӗсем, депутатсем, ветерансем, тӗрлӗ обществӑлла пӗрлешӳ хастарӗсем, вӗрентекенсемпе кадетсем хутшӑнчӗҫ. Кунта караулта тӑтӑмӑр, мемориалта, пӗрччен виҫҫӗччен. Ҫак мероприяти питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн унта ӗҫленӗ пирӗн кукамайсем ӗҫленӗ чухне ҫамрӑксем те питӗ нумай ӗҫленӗ. Ҫамрӑксем лашасемпе мӗн тунӑ, шӑнаканнисем те пулнӑ, сивӗ пулнӑ питӗ. Ку мероприяти ҫавӑнпа та кашнин чун-чӗрере пулмалла. Патриотизм туйӑмӗ пирӗн мӗн кӗҫӗн класранах, шкул ҫулне ҫитмен ачасенченех пуҫланать. Эпир пирӗн шкул питӗ пысӑк ӗҫсем туса ирттеретпӗр. Кӑҫал сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа эпир разговор о важном калаҫу ирттеретпӗр. Ку ачасене чӑнахах та воспитани енчен питӗ пулӑшса пырать. Ҫавӑн пекех кашни тунтикун эпир Раҫҫей ялавне тата Чӑваш Республикин ялавне гимнран пуҫлатпӑр. Ку ачасемшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн Кинчер ялӗнченех аякра мар, кунта окоп ӗнешлеш ҫинче пирӗн чавнисем пур, сыхланса юлнӑ. Вот майӑн тӑххӑрмӗшчен эпир унта ачасемпе кайса килме палӑртрӑмӑр тесе калас килет манӑн. Астӑвӑм кунне иртнӗ ҫул вӗҫӗнче республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн указӗпе ҫирӗплетнӗ. Ҫавна май ҫулталӑк тӑршшӗпе районпа хуласенче тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Ҫав шутра тылри паттӑрлӑх регионсем хушшинчи марафон. Куҫса ҫӳрекен куравпа нумай ҫын паллашма пултарнӑ. Кашни театрта спектакль тухрӗ, кашни библиотекӑра, кашни шкулта мероприятисем ирттерӗҫ. Паллах та, питӗ нумай ӗҫлерӗҫ ученӑйсем архивсенче ҫав документсене ҫӗклесе, тӗрлӗ материалсем пуҫтарса ҫынсем патне ҫитерме нумай тӑрӑшса ӗҫлерӗҫ. Ҫӗнӗ кӗнеке тухрӗ ҫак куна халалланӑ. Кӗнеке вӑл сӑвӑсен пуххи. Халь вӑл кӗнеке библиотекӑсене те ҫитет, шкулсене те ҫитет. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа вара Шупашкарта опера премьери пулчӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе оперӑпа балет театрӗ сцена ҫине кӑларчӗ. Ҫӗнӗ ӗҫе Мускавпа Питӗртен чӗнсе илнӗ пултарулӑх ушкӑнӗ лартнӑ. Сӑр чикки оперӑна пахалас текенсене театрта ҫавӑн пекех чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.